ten kan en mai turah kan ngai a. Chuvang chuanin hei thu ṭha inhrilhna te leh midangte hriat ve lutuk loh tur han sawi nan te pawh kan hmang ṭhin kha a ni a. Tin, Mizoram mipuite phei chuanin Vaurawng te pawh kha an en lo a, Mizo ang chi chuan keimahni Lai community chauh khan kan en ṭhin avang khanin duhsak takin thil kha kan sawi chho a ni a. Mahse, khalaiah khanin keimah lamah kha chuanin ka sawi chinah kha chuanin hmangaihna tak tak leh duhsak taka sawi kha ka ni vang khanin a ṭha zawngin a thawk turah te ka ngai ve a. Tin, chumi piah lamah kan interview hmasak kha min kaitho zing khawp mai a, zing dar 5 leh chanve ah khan ka tho va, hei tunah chuanin dar 6 leh chanve ah ka tho tawh a, tlemin ka harh vang deuh a. Ka interview hmasak kha helaia Mizorama Local Council Election Campaign, VC, Village Council Election Campaign-in keima dinna bial Dampa kan constituency-ah khan khaw 11-ah ka zu zin a. Ka hah khawp mai a, chumi zawh Lungleia Thaizawl camp-ah khanin kawr 1000 leh buhfai bag nga kan va pe a. Chu chu kan rawn haw leh kha hei Chhinlung Media Club khan min lo, group khan min lo nghak a. Ka mu ṭha lo a ni, zing ka tho kha, ka tho hma bawk si a. Chuan ka interview pawh kha min hmuh ang khanin sam delh sual pheng phung leh hmai bui deuh lukin ka rawn tho a. Zawhna min zawh tam tak kha, keimah kha mumang ram deuh nen khan ka chhang a ni. Deuh ber a na, a pawi ka ti a. Thil tam tak ka sawi zawh tur kha ka sawi zawh hmain a dangah ka pensan ṭhin kha a ngeiawm tawk lek khan thil kha a ṭhenkhat kha chu ka chhang bung a ni tih ka hrethiam a, ka en leh pawh hian. Chuvang chuanin, nia, mihring hi kan mood a lo off a, hei kan zing thawh ṭhat loh leh, hei zing kan han thawh phei hi chuan tam tak phei chu an en ngai hi tian an en run run a, ngaihtuahna te pawh hin hmang hlei thei lo a, nang pawh i ni ve tho mai thei a. En ngai en run run, thingpui in chunga melh ngai melh run run a awm hi khatiang deuh period-ah khan ka awm avangin, kei pawh ka hah em avangin, ka laiah khanin sawi tluan loh, keimah ina ka rilruah chuan awm si, amaherawhchu ka thinlunga topic dang rawn awm si nen khan ka sawi pawlh nasa lutuk kha a famkim lohna khanin mi tam tak rilruah khan a na zawngin a thawk thei tih kha ka hre chhuak ta, a pawi ka ti lutuk a. Ka rilru takah phei chuanin, aw, kan hming hi min sawi, social media hin min troll ngun a, min fak leh hluai a, min bei leh hluai ngun bawk a. Beih hi chu kan lo upa chho ve tawh a, ka peih tawh lo sin mawle ka ti a ni kei pawn. Amaherawhchu engkim kha ka tihsual a ni a. Laimi unau, Chin mi unau zawng zawng te pawn min lo ngaidam teh u, eng pawh ni sela, min lo hrethiam hram hram rawh u. In tan theih tawp ka chhuahna lamah khanin ka famkim lohna leh, eng nge ni, ka hriatna khatiang ang ni lek luk karah khanin ka zawm khawm hlei thei lo khanin eng emaw chinah ka thusawi kha a la kawi duh tan chuanin la kawi theih deuhin ka lo sawi tih pawh ka inhrethiam a. Chuvang chuanin a pawi ka ti a. Hei min effect em i tih kha nia, min effect ru ve tho va. Min effect na chu Mizoram chhung angah chuan hei Mizoram mipuiin khalai te kha chu i sawi tur awm tak alawm tiin mite pawh an han hnem ve liam liam a. Amaherawhchu kan Laimi, Chin mi unau ber ten an te rilru ka han tina zawk a kha, Mizoram mipui rilru ka tihnat aiin hreawm ka ti zawk. Chuvang chuanin ka thinlung takin helai hi chuan ngaihdam ka rawn dil nawn leh a ni e tih kha kan rawn sawi hmasa ding chu. Kan lawm lutuk e. A nih leh, khami interview-ah khanin eng i thusawi ber khan nge Chin mite rilru tina ber nia i hriat min hrilh thei em? Nia, ka thusawiah khanin an point out berah kha chuanin ṭawng chungchang leh Bazar-a va sumdawnga thawmhnaw man to lei tih bawr vel le in luah man san le san lo tih vel te kha ni maiin ka hria a. Chu laia chuanin nia kan sawi zawm lawk i rem tih chuanin ka han sawi zawm lawk ang a. Khami number 1-a ṭawng chungchang ka sawi pawh kha chu zingkar a nia ka sawi zo hman lo, i hrethiam em? Ṭawng chungchang pawh kha, a ṭawng kha hmang suh u ka ti lo va, Mizo ṭawng hmang rawh u tih thu kha ka sawi hman lo, ka sawi lo hrim hrim a. Amarawhchu Chin ṭawngin an ṭawng a ka tih lai kha kan rilru a na tih ka hria a. Khang pawh kha ka sawi zawh hma khan ka kual thui lutuk kha, i thil dang dang ka thluak a rawn lut nen khanin, hei ka sermon-ah pawh hianin ka thupui te kha theihnghilh khawpin hmun dangah ka lo sawi kual ta ṭhin a. Chutiang khawp chuan thupuia eng kha nge aw ni thina ka sawi kha ka pensan ta daih mai si a, tih tur ang khanin ka sawi kual ṭhin a. Chumi chu ṭawng chungchang ka sawi pawh kha ka peng kual thui hman deuh hlek a ni. Chulai chu chungchang ka sawina chhan pawh kha a awmzia tak chu hei dawr pakhatah hian ka kal a, ti hian min lo hrilh a, Sailo, kan dawrah hianin refugee ho hi an rawn lut ṭhin a, kan Burma unau refugee ho hi. Thawmhnaw hi an rawn lei huai thei khawp mai a, lai ṭawng hian an rawn ṭawng a, refugee an ni tih hi an ṭawng aṭangin kan hrethiam mai a. Chuvang chuanin a tih kha, keimah khan khami ṭawng chungchang ka rawn sawi chhohna kha a ni ber a ka tum chu. Amaherawhchu, khatiang anga a ṭawng khan ṭawng suh ka tihna ni loin, lai ṭawnga an ṭawng chiah a, anmahni shopping han bazar kual an hmuh khan a tlangpuiin Lawngtlai lai unaute chu Mizo ṭawngin an va ṭawng vek avang khanin an inthliar hrang thei lo a Mizoramin. Chuvang chuanin lai ṭawnga khatia dawra an han ṭawng kual vel khan refugee an ni tih an hrethiam thei a. Chutah chuanin thil te hi an rawn lei to ngam khawp mai, an rawn lei huai ngam khawp mai, tih bawr vel te kha min hrilh a. Chuta a sawi zawm zelnaah chuanin, hmannia ka sawi kha ka sawi zawh loh chu. Heta heng ho hi ti hianin pawisa in khawn sak a, in concert a, kar khatah vawi thum te bawm in rawn dawh ṭhin a, keini dawrkai tan pawh a nihna takah chuan a lo rit ve ṭhin a, kan hausa bik lo va. Chuvang chuanin, a NGO a kohhran leh gospel singer leh love song singer ten thla khat chhunga in bawm dawh ringawt pawh hi a tam a. YouTube-ah live in in khawn sak bawk a, hall-ah in concert sak bawk a, LPS-ah in concert sak bawk a, hei local channel ang chi a. Chuvang chuanin chutih rualin pawisa hi kan nei tawh lo em em a, in rawn khawn reng a. Chutih laiin anni lah hianin an thil an rawn lei hian an lei huai thei bawk si a. Eng nge maw hi awmzia le kha a rawn ti a ni. Lai chu, hetam aṭangin hmannia ka sawi kha, ṭhenkhat chuan in helh tih pawh ka hria, pawi ka ti a. Ka rilrua ka thinlung taka ka sawi duh chu, foreign lamah darkar 10 chuang te in inhlawh a, eng nge ni, in hah a, in chau hle a ni tih pawh ka hria a. Khami kara in pawisa thawn kha, in chhungte kha in hmangaih a, hrehawm taka awm tir in duh lo va. Tichuanin, an hrehawm thei, nuam thei ang bera an awm theihna turin pawisa pawh in thawn tih ka hria a. Amaherawhchu khami in pawisa thawn hmang khan Mizoramah vawi tam pawisa kan lo thawn sak tawh avangin, helaiah thawmhnaw ṭha lei suh se kan ti lo. Nuam deuhin an theih tawkah chuan awm rawh se. Amaherawhchu a ral tan zawk kan pawisa khawn sak a te kha hausak hmel deuha an lan leh kha, an han lang leh kha, mipui kha an lai a, mipui khan mak an tih thu min hrilh ve a nih chu. Chulai chu rawn sawi chhuah ka tumna kha a ni a, ṭawng te leh an va bazar, an va shopping chungchang te kha. Chulai tak chu dawr neitute kha an thin a ur lo reng reng a, a mak an tih thu min lo hrilh ve tihna a ni. A chhan pawisa kan khawn hnem lutuk kha khawnge kal tih zawng thleng khan An ngaihtuahna pawh a awm ve tihna a ni ang. Thil hi keima mimal rawn sawi a ni lo a, khawngaih a viewers te pawn min hriatsak tur chu keimah hi Chin mi refugee buaipui a ka buai em avang hian an thinlunga an vei zawng te hrilhna tlakah min ngai a, chung chu min hrilh a, min hrilh khawm ho kha kan fimkhur theih nan Chin community-ah khan hetiang ang Zoom meeting kal tlang hian ho u i fimkhur deuh hlek ang u aw tiin awareness ka rawn pe ru kha a ni a. Khalai tak kha he laia Mizo khawvel ang velah chuan kan page a hi an thlir ngai lo va, a lo viral kan ring lo va. Chuvang chuan, kei chu in tan a rukin he Mizorama refugee awmte pual hian in hnena refugee awm dan chungchang leh a chhia a ṭha rawn hrilh turin intelligent angin ka awm ru a ni tih angin ka inngai a. Tichuan ka rawn hrilh ru chu tihna ang a ni kan fimkhurna tur kha. Khalai kha kan dawngsawng sual lo, kan dawngsawng sual deuh hlek niin ka hria a. Kha ngaih takin kan ngaihthlakna beng kha a ṭha zawngin i her hram hram ang u tih kan sawi duh bawk a ni. Nia, khami kha comment-ah te pawh khan tam deuh ka rawn. Chu thil pakhat maw ka sawi lawk. Ṭawng chungchangah khanin, Mizorama kan Lai ṭawng hmang tam tak te hi Aizawlah kan rawn bazar chuan Mizoramah hian khaw hrang hrang Lai ṭawng hmang kan tam lutuk. Chutah chuan Lai ṭawng pawh an hmang a ni, mahse Aizawla kan bazar tlan hi chuan Mara pawh, Lai pawh, kan vaiin bazarna hi chuanin, heta customer te nena kan han inbiakna ang chi te leh, dawr chhunga kan awm hi chuanin Mizorama Aizawl chhung bikah hi chuanin Mizo ṭawng common language a ni angin kan hmang nasa a. Chuanin kan unau raltlan ten Mizo ṭawng an rawn zir ṭan avangin Mizo ṭawng kha an ṭawng thiam mai loh avang khan dawr neitu khan an ṭawng aṭangin raltlan tih a lo notice thei a. Chuan kha kha raltlan kha an haw lo. Ka sawi tum zawka chu khami an ṭawng aṭang khan raltlan tih an notice a. Amaherawhchu nichina ka sawi ang khan pawisa tam tak vawi tam kan inkhawnsak tawh a, Mizo mipuite kan tlem si a, kan rethei ve tho si kha, khatih laia, thil man to tak tak an rawn lei thei lai kha, an rilru kha a confuse a nih chu. Burma a foreign aṭangin pawisa an chhungten an rawn thawn tih kha a tam takin an hrethiam lo, hrethiam em? Lei ve theihna pawisa kha an thawn tih kha an hrethiam lo va. Chuvang chuanin an rilru pawh confuse a. Amaherawhchu a hnuah chuan tunlai chuan an hrethiam ve chho tawh a. An chhungte US te, Australia te, Europe aṭang tein theihtawpin pawisa an lo thawn ve a ni tih an hria a, an lei thei ve a ni tih pawh an hre ṭan tho va. Chutiang chuanin a tir lampang thu, hmana ka hriat, nikum vela ka hriat kha, mahni interview-ah khan ka sawi chhawng a. Chuvang chuanin enge ni, mite hian min en thla reng a, min lo zir chiang reng a. Mizoram mipuite hian keini raltlante hi a rukin min study ve reng tho va. Engemaw chenah fimkhur kan ngaihna zawna i fimkhur ang u tih ka sawi tumna zawk a ni e. Hetiang tak hianin khami zingah khanin ka rawn sawi piah hman lo, kan inkai tho zing lutuk kha keimah kha ka zin haw nen ka chau a ni. Atu a chim mi kha, Mizo holh a thei lo mi nan um sual a chun summary bantuk hin ka rak chim lai i. Atu ma a rak chimna kha kan thei cheu mi Vaurong mi ringa khan a si, ama ni chun, Mizo pawl sina a chim mi zong si lo, kanma Lai mite kha dawtnak tein Vaurong chu Mizorama chun a ho hman ni khin an zo, Mizo pawl ni chun an zo lem. In chia chia um se, nga chun, Lai holh holh thei tika khan, zia hi, ma hi am zong kha an thei ve lo tika khan, te kan hung khawh nak nga vau. Hal mi te kha in la lo kawng te nung pathum pali. An ni kuma nasa takin a viral tawh a maw. In luah ho ina thil, hnena thil thleng nge kha min hrilhfiah thei em? Khatiang kha chu Facebook-ah khan ni kuma nasa takin a viral tawh a maw. Keima sawi a ni lo a. Facebook-ah khan nasa takin an sawi tawh a. Entirnan a hma daih aṭang tawhin in hmun man to pawh hi Facebook-ah nasa takin, khawchhak miten huai tak takin in hmun an rawn lei a. Chu chu, in hmun man kha a in up dawr dawr a ni tih hi ka sawi ni loin Facebook-a an ziah hi vawi tam kan hmu tawh a ni. Chuan tunah hianin Facebook-ah tho khami ralzam mite an rawn thlen thlak aṭang khan, Facebook-ah tho khanin in luah man a rawn to chhoh dawr dawr zia pawh an ziak a ni. Hei tiang hi keima mimal ina ka rawn sawi chhuah a ni lo va. Kei pawhin ziakin ka hmu a, amaherawhchu Sailovan a sawi chhawn avang hian kan hua a ni. Mi hrethiam ang a. A chhan chu Chin mite hian min hmangaih a, theihtawpin min ṭanpui a. Keiin ka rawn sawi chhuak ve hi min huat phah thei a ni. Amaherawhchu ka sawi awmzia zawk chu khang ang chi ho kha ka sawi hma ni kumah te tun kum chhoah pawh Facebook-ah an ziak mai piah lamah YouTube channel-ah hian Mizo YouTube channel-ah an post chuai chuai a ni. Khatiang kha a nih avangin kei chuanin khang thusawi kha ka hria a, kan Chin mite tuna Zoom meeting kan neihah hian fimkhur ang u aw tiin ka rawn sawi chhuak a ni a. Tin, kha in luah man a to chhanah khanin entir nan Mizo pa khanin pawisa chu a duh ngei mai a, 8000 man, 4000 mana luah te kha cheng 10000 man pawhin ralzam khan a lo dawn khan Mizo pa sum duh chuanin sum a awt anga a luah tir mai duh pawh a ni ang. Amaherawhchu khatiang ang thil a thlen khan Mizoram khaw chhung a mi harsa te te khatiang anga in lo luah tawh te ho kha khatiang anga cheng man to zawka an rawn dil a, a Mizo pa in a lo phal a nih pawh khan a Mizo mipui thinlung kha a na a, a chhanah khan in luah ti man rawn ti pungtu leh rawn dawn huai ngamtu ralzam kha a community angin Mizo khan a puh ta a. Chu chu thil awmzia a ni a. Chuvang chuanin khalaiah khanin Facebook-ah khan an rawn ziak ta uai uai mai a, khami ka han hmuh khan, a va han pawi tak em ve aw, ni e, hetiang hi boruak hi nakin zelah hianin hei raltlan ṭan tir chuan kan inkhawngaih em em a, hun a lo rei zel anga kan boruak hi a ṭha lo mai ang aw tiin theihtawpin ka han hrilhfiah a nih chu. An zan ka rawn sawi chhuak a nih chu. Aw, si. Chuan em vawi hnihna kha chu. Pastor Muansanga Seven Day in min ko ta. Vawi thumna kha Oregon Pastor Muana, Mizorama ka ṭhianpa in min ko a. A vawi thum, a vawi lina kha CBC USA in. Concert turin min ko a. Chuanin West Australia hi mimal angin ka ṭhiannu Pu KC Lalvunga nupuiin 2010-ah khan min ko a. A vawi khatna kha maw, a vawi hnihna kha amah bawkin nikum khan min ko leh nih chu. Chuanin ka rawn kal hian Lai mite leh Mizo leh Zomi ten rawngbawl turin min lo ko ṭhin. Chu chun mai. Nia, zanin kan interview chu emotional pawh nia, emotional deuh hlek a, rin lo deuhin viral Viral ah pawh hian a ṭha lo zawng a, hetia han viral hi chu a hreawm duh ngawtin ka ring a. Keini Laimi pawn nia kan in en chianna ni sela, zanin a i thusawi pawh kha mi tam takin an lo ngaithla ang, an lo hriatthiam ngei pawh ka beisei a. A nih chuan, tun hnaiah hianin rawngbawla kohna te, ram dang aṭanga kalna tur te i nei em? Nei aw, Tulsa. Amarawhchu, Laimi ho chu ka hmu ngam tawh lo ang. Sorry. Hei. Burma ram buai tir aṭang khan ka rilru na lutuk. Kan Chin pitar mittui tla, ral tlan, tlanna tur hre tawh lo. Mittui tla ka hmuh khan ka nu angin ka ngai a, ka rilru na lutuk a. Hla kha ka phuah ni. Ṭang fan fan Myanmar tih hla ka phuah. Tichuanin ka thinlung tak takin ka tuarpui cheu a. Thei anga nasain ka ṭhiante ka ko khawm a, concert nei ang u kan ti a. Voi khat phei chu dollar 60,000, India pawisa nuai 55 vel kan khawn chhuak a. Chu chu keimah ngeiin Chin MP leh Chief Minister Pu Lianluaia hnenah Doctor Dennis-a leh CZ te nen check-in India nuai 24 lakhs kha ka pe a, ka hlan a. Kan rilru lawm em em a ni. Tichuanin, COVID-19 a lo leng a, raltlan chhungkua hian rawn tlan lut a kan inah hian. Hospital-a COVID-19 an awmna bill an rawn keng a. Pu Sailo, pawisa kan nei si lo a, kan bill hi khawngaih takin min pek sak thei ngam tia. Tichuan a kan en a, a lo tam hle mai a, amaherawhchu an unaute an ni e, ka hausa lo a. An unaute an ni e. Ka hausa lo a, mahse ka pui ang e ka ti a. Tichuanin doctor ka phone a, pek sak thei ang an ti a. Tichuan a kan en a, a lo tam hle mai a, amaherawhchu an unaute an ni e. Ka hausa lo a, mahse ka pui ang e ka ti a. Tichuanin doctor ka phone a, hei, inpatient te an ni em ka ti a. Aw, an nih kha. Enge a bill kha engtia tih tur nge an rawn ti a, ka lo pek sak mai ang e ka ti a. Chuvang chuanin doctor hnenah chuanin GPay i nei em ka ti a, aw ti a, GPay chu ka pe ta a. Pawisa chu ka pe a, tin bakah anmahni kha rawn tlan ṭan tir an ni bawk a, an harsa hle, an chhangchhia, an nupa leh an fa pali vel an niin ka hria. Hei, Mizoramah chuan Rambo polythene a lar em hi, polythene lian tak kha ka thawmhnaw leh ka fapa thawmhnaw leh ka u thawmhnaw te ka la a. Thawmhnaw kan rawn chuh hman si lova an tia, thawmhnaw kan pe a. Kan lainat em em a. Tichuan, hun a lo kal zel a, loh theih lovin street concert, mobile concert te neih a ngai a. I tel lo chuan, i tel lo chuan an ti a, ka tel zel a ngai a. Vawi khat phei chu LPS a raltlan tlan kan concert tum khan, Vanlalsailovan Ṭang Fan Fan Myanmar tih Burma tana phuahsak kha a sak nawn leh chuan India pawisa cheng 100000 kan rawn request an ti a, ka chau tawh hle mai a, amaherawhchu chutiang a nih chuan tiin ka sak sak leh a. Tiang khanin ka theih tawp hian ka chhuah ve a. An duh tawk a la tling lo nge phei chu ka hre lo va, hei. Tiang hianin, hmannia Singapore-ah ka kal a, tah chuanin raltlan te hi kan tlan tir laia kan nungchang mawi tak ang kha mi tam tak ni lovin mi ṭhenkhatin nungchang mawi lo tak tak an rawn lantir tawh a. Pali panga pahnih pathum lek pawhin pawi an khawih khan Mizoramah khan raltlan an nih chuan as a whole raltlan refugee ang khan kan tuar a. A group angin kan tuar, a pawl angin kan tuar zel si a, kan fimkhur a ngai tawh a ni, ka ti a. Hei gospel singer pakhatin sawn a lo thlak chuan kan gospel singer ho hi tiin a pawl angin min rawn dem ta ṭhin a ni. Chu chu, khatiang anga, group ang zela a rik avang khan raltlan zawng zawng hian an tisual lo chiang a, kei pawn ka hmu a. Camp-a awm te phei chuan an tisual lo a. Tam takin. Mahse, pahnih, pathum, pali, panga pawn lo tisual se. Gospel singer ho hi engmah in ni bik lo, love song singer nen danglamna in awm lo nangni pawh hi. An ti ang khanin raltlan zawng zawng kha a va huap ta ṭhin kha a pawi lutuk a. Chuvang chuanin na deuh hlekin inzilh rawh u aw, chuti khati, hmanah kha chuan in rawn raltlan ṭan tirh kha chuan in awm dan hi a dik em em a, kan khawngaih chu a, ei leh in tur sum leh pai pek che pawh hi kan chakin nuam kan ti a, raltlan hmun tlawh a thil pek te pawh nuam kan ti a, mahse tunah chuan raltlan tlem tlemin eng emaw zatin pawi an lo khawih tawh avangin Mizo thinlung hi a rilru a na a, chu chu pawi khawih ve lo te pawn an tuar a. Chuvang chuanin, Concert pawh hi raltlan pualin nei leh dawn ta ni mah ila, tumahin pawisa an thaw duh tawh dawn lo ka ti a. Australia pawh ka sawi a ni. Hmanniah pawh Mizoramah raltlan pual concert nei leh turin min ngen a. Kan ṭhiante ho pawh kan bia a, tikhan mahse kan hlawhtlin kan ring tawh lo a. Chutiang ang boruak chu kan thlen avangin i fimkhur tlang ang u tih hi ka tlangaupui a ni, Chin unaute zingah leh foreign ka kalnaah pawh. Chu chu ka hriat avangin hetiang Zoom-ah hian Mizo mipuiten an en ve ngai lo avangin tun hmaah a ruk tein in tan intelligent hna thawkin ka hrilh che u nia aw ka ti lawm lawm a. Chu chu hmanniah tikhan a dik lo zawngin min lak sak tak avangin boruak pawh duh aia nasain a alh phah ta a. Dik tak chuan ram pawn aṭanga na tak taka Mizoram mipuite sual zia ni awm ang fahran in rawn sawi vak vak hian, helai ram chhung, Mizoram chhunga raltlante dinhmun hi hmun hima awm, foreign a awm ten in ti him lo thei a ni tih kha hria ula. Ram pawn aṭanga nasa tak taka Mizoram te in rawn beih khan, helaiah Mizo mipuiten raltlan, ralzam 40,000 chuang kan kawl a, kha mite kha hlauthawngin an awm ve thung a ni tih kha hrethiam hram rawh u. Chuvang chuan tun hi ngawih hun lai tak a ni a, theih tawpin kan ṭan a ngai a. Kan Mizo YouTuber te, a khawchhak lam YouTuber te, tunlaiah hei YouTuber ang deuh page hran nei ang chi te, boruak vaw alh tur hian nasa tak takin content an duh si a, nangmahni ṭawng huat tur awm ang deuh leh, khatiang ang chi pawh kha an lo zawng ru ve a ti khanin hnam in unauna hi kan ti chhe zo dawn ni hian ka hria a, a pawi lutuk a ni. Chuvangin kei chuan Chin Tube Music Award Aizawl-a kan neih ṭum pawh khan Rosie Boithapar Sailo nu te organize-ah khan chairman ka ni a, hetah pawh. Tichuan hall-ah khan ka sawi a, haw tawh lo ula, helai hmunah hian inbeng bel ula. Zoram mipui kan tlem si a, unau kan ni bawk a, inṭhen hrang tawh lovin kan ramah ram ruak tam tak a awm a, hengah te hian in tan khua sa ila. Unau kan ni a, hawh u, he ram khatah hian i cheng tlang ang u tih ka sawi nghe nghe a. Chutiang ang chuan awmkhawma inngaih taka awm hi ka duh a ni. Amaherawhchu bul kan ṭan a ni a, Mizoram mipuite pawn unau unau kan intih rual khan mikhual rilru a la en pawl tam tak an la awm a. Chu mi chu hre rengin fimkhur taka kan nun a ngai a nia aw tiin ka fuih nghe nghe a ni. Chu chu a nih avangin, nichina kan zawhna hmasa ber engtin nge a effect che tih min zawh pawh khan, khang zawng zawng kha mahni khumah te ka ngaihtuah a, zanlaiah te ka ngaihtuah a, muthilh har ka ti a, ka rilru pawh a na a ni. Tichuan hmanniah khan thui deuhin Mizo ṭawngin ka ziak a, ka ṭhianpa Pu Tlinga kha, hei hi Mizoin hmu lo se, Lai ṭawngin lo let la, Mizoin an hmuh chuan an rilru a na palh ang e. Lai mite hnenah thil awmzia ka sawi a, hei hi Lai mi chauhin hmu rawh se, Mizoin an lo hmu ve palh a nih chuan keimah min lainat anga an rilru a natpui leh palh ang, boruak kha ṭha lo mai mai ang tih ka hlau a ni tiin Lai ṭawngin ka letling tir a. Chutah pawh chuan mi ṭhenkhat chuan ama ziah a ni tak tak a maw chu tih te pawh comment kha Lai hawla an sawi kha ka hmu tho a ni. Hei thil hi a negative zawnga kan lak luih chuan vana arsi mawi tak eng pawh hi pa pakhat chu Veranda a chhuak a, arsi eng mawi taka en a, a ṭul teh tuar lo ve a ti e, an ti a. Chu a negative zawnga thil kan lak tak tak chuan kan thinlung hi a khak tlat chuan eng zawng mah hianin thil hi a kal fuh thei lo a ni. Chuvang chuanin kan thinlung hi thianghlim sela. Tuna comment tu zawng zawng te pawh hi Sunday a lo ni anga kan vaiin Lalpa be tura kal leh tur te kan ni. Lalpa, Lalpa, Bawipa kan va ti anga. Pathian chunga kan lawmthu kan va sawi anga. Mahse, Pathian chungah hian mi zawng zawng hi kan lawm a. Kan chungah Pathian hi a lawm ve ang em tih hi ngaihtuah tur a ni. I Pathian chungah i lawm a, i chungah Pathian a lawm ve kher ang em? Zu rui pawh hi zawt ila Pathian chungah i lawm em? Drugs addict pawh zawt ila Pathian chungah i lawm em, lawm e an ti ang. Mahse, ei ru ho pawh hi zawt ila, corrupt ho pawh Pathian chungah i lawm em ti ila lawm e an ti ang. Mahse, an chungah Pathian a lawm em tih kha ngaihtuah ngai a ni. Chuvang chuanin Pathian mi kan ni a. Laimi ho te phei chu Thlarau Thianghlim duh, Lalpa ṭih mi kan ni a. Kan Pathian worship teng te pawh Mizo ho aiin nasa takin worship kan ti nasa zawk. Amaherawhchu tun hun hi a ni lawm ni, ringtu kan nih kan tih lan hun tur leh khawvel mite aia kan danglamna hun tur, kan ṭawngkam hman danah te, kan nungchangah te, tun hun hi ringtu kan nih kan tih lan hun tur a ni. A chhan chu, Pathian malsawmna ringawt dilin nasa tak takin kan ṭawngṭai a. Lalpa, i malsawmna kan duh a ni. Lalpa, kan fate hi hna ṭha tak pe rawh. Lalpa, hna ka zawng mek a min pe rawh. Lalpa, kan dam lo a min ti dam rawh kan ti a. Pathian hi paracetamol ang leka hman loh tur. Paracetamol pawh kan ei a, kan han dam a, na min chhawk a, kan kalsan leh mai. Chutiang lek chuan Pathian hi biak loh tur. Pathian chu vawn tlat tur. Tun hunah te hian Lalpa mi kan ni tih hi kan ti lang tur a ni. Chutiang ang tur chuanin, tuna kan issue-ah mek pawh hian kan Pathian mi nihna hi kan tih lan loh chuan kan buaina hi reh tak tak thei lo ang tih ka hlau a ni. Tunah hian Tulsa-in min sawm a, Zomi unauten. Rawn kal ngei pawh visa ka hmuh chuan ka tum a. Amaherawhchu ka thinlung tak takah chuan keimah pawhin in mi beih dan hi ka hmuh hian min hua niin ka hria a, min welcome lo niin ka hria a. Ka haw miah lo chu a, mahse, ka rawn kal hunah in kohhranin a min sawm hi ka beisei ngam lo. Chuti khawp chuan ka thin phang a nih chu. Chuvang chuanin ka rawngbawlna tur hmun ka thleng anga, a dangin min lo sawm leh a nih chuan ka kal mai anga. Chutiang chuanin ka kal zawh hunah, ka rawngbawlna tur ka tih hunah chuan ka kal mai ang. Chuvang chuanin, Pathian khawngaihna zarah Mizoramah pawh ka buai em em a, buaina tur tawk tak tak ka hmu a. Mahse, tunah hian rin loh deuh maiin min lo sawm thut mai a, Tulsa lampangah. Chuvang chuanin, engati nge min lo sawm hei, tunlaiin buaina issue lian tak tak pawh kan nei a ka ti a. I last question avang khan, aw, lo kal rawh, lo kal rawh, hei, upa ho kan meeting an ti a, kan Zomi unaute an ni a. Upa ho kan meeting a, ni 10 chuang crusade kan nei dawn a, tah chuan min rawn telpui turin kan sawm che nin ti a. Uluk takin lo ngaihtuah ṭha leh ula, chanchin min rawn hrilh dawn nia ka ti a. Chutiang chuanin tunah hian ka rilru pawh rawn kal mah ila a nuam dawn lo a. Chuvang chuanin ka thinlung tak taka ka lo hmangaih ni a, Laimite. Amaherawhchu, khatiang anga kan inhmangaihna leh contribution nasa tak, activity nasa tak kan pek kha voi khat in lawm loh zawng kan han sawi ni. Kei chuan lawm loh zawng sawi anga ka inngaih loh laia lawm loh zawng sawi anga an han ngai a, mi ṭhenkhatin in vaiin in ni lo nia. Hei comment-ah te hian mi fel tak takin min rawn thlamuan a, eng nge ni, ṭawngkam mawi tak tak in rawn sawi a, ka lawm lutuk. Mi tlem tein i ti zawk teh ang, mi tam tak, lai mi zawng zawng ka dem phal lo. Mi tlem tein nasa tak takin min rawn bei tih ka hria a. Amaherawhchu mi tlem te pawh ni se, eng nge ni, thinlungah khan a hnam ang zawng khan, chu a group ang zawng khan a lang zel tawh a, hnam pum hian min haw ta nih hi a tih thinlung te pawh kan pu a, awm a nuam lo khawp mai a ni. Amaherawhchu ka sawina thinlung hi Pathian hian a hria a. Chuvang chuanin thinlung te entu Pathian a ni. Bible chuan he mite hian min chawimawiin an hmuiin min fak a, an thinlung erawh chuan min hlat si a tih ang deuh khan Pathian hian thinlung a ngai pawimawh khawp a. Chuvangin ka thinlung hi ka sawi chhanah hian Pathianin a hmu. Amaherawhchu ka sawi ang khan, a tira ka sawi ang khan, engmah hi, thinlung khain ka sawi lo va. Ka tho zing lutuk khan ka rilru te pawh a ngaihtuahna a ti buai a. Thil zawng zawng kha mumal takin ka khawr pum hlei thei lo fo tih pawh ka hria, ka zin hah nen. Khatih lai tak khan min interview bawk si a. Tin, hmannia Pastor Chikap a, Indianapolis-a ka pa Pastor Chikap a rawn kal a, a thlenna hotel-ah hetiang thil hi ka sawi a. I sawi lawk teh ang, kan dinhmun hi buaina chhuak ang tih ka hlau ka ti a. Tichuanin ani chuan aw le ti a. Ka sawi kha ṭha ti em avangin Zodin Square-ah sawn Falam Fellowship-ah ka crusade dawn a, kha chiah kha rawn sawi leh teh. Zai hla pahnih min rawn sak sak la a ti a. Chu chiah chu ka va sawi leh a, an lawm em em a, chibai te min buk a. Theih tawpin kan lo infui ange Pu Sailo, khatiang ang kha kan mamawh lutuk an ti a. Tichuan Pu Chikapa chuanin kha thu bawk kha Indianapolis-ah biakinah rawn sawi leh turin December Christmas zawhah ka rawn ko ang che aw a ti a. Awle, awle ka ti a. Amaherawhchu amah pawh buai em em a, harsatna nei niang min rawn ko zui ta lo va. Tichuanin chutiang anga ka ngawih reng lai chuan chanchin thar hrang hrang hi a awm a. Hei nimin lawka refugee unauten buaina an siam YouTube channel pathumah an rawn chhuah leh tawh a. Khang hrang hrang te pawh kha tikhan a awm zel a. Ka tan pawh hianin Facebook lamah pawh Mizo hoin nang hi refugee ringawt hi i buaipui a, refugee chungchang hi sawi ve tawh suh, i ram chungchang hi sawi rawh te min ti a. Chuvang chuanin kei pawh hi ka Mizo mipui hmaah pawhin ka i phuhrung ve deuh tawh a ni. Chuti khawp chuan refugee ka side zia hi an hria a. Tichuan Pu Chikapan khatiang anga min sawm kha kan rawn kal tak lovah chuan hei Pu Nguntling te ho hian rawn sawi rawh, helai hmunah hian a vei awm em mai tiin Chhinlung Media Group-ah khan sawi turin min ngen leh ta a. Tichuanin ka sawi tak ang khan Mizo lampang hian kan ngaithla ngai lo va. Chinmi unau foreign-a mite hian US time milin kan meeting ṭhin avang hian Zoom-ah hian chung ho chauh chuan kan ngaithla anga, an pastor pawn a dik e, kan khuaah US-ah rawn sawi rawh a tih chuan an pawm em em ang. Tichuan kan fimkhur anga engkim hi ṭha leh mai ang ka tih laiin mi ṭhenkhat ten a zavai ni lo, a huat theih lai tur awm ang an lo cut a, YouTube-ah an dah a, a clickbait-ah Vanlalsailovan raltlan te a zilh hrep tiin raltlan leh an chhungte tan chuan a clickbait a rawn ziah ringawt pawh kha huat awm nghal ngawih ngawih khan a rawn siam a. Viewers a duh lutuk avang leh a channel subscriber a ngah duh lutuk avangin khatiang khan a rawn bei a. Tichuan comment lamah Mizo hoin a dik, a dik, a dik an rawn ti a. Laimi, Chin mi ten kha kha an hria, an lung, an rilru na a, comment-ah an inhnial kual ta, kha khan thil a ti viral zo ta a. A pawi ka ti tak meuh a. Chhungkaw committee na thu leak out miah loh tur kha a leak out ni ta berin ka hria a ni. Chuvang chuanin a pawi ka ti tak zet a ni, kha lai kha. Chin mi tih ni lo a, Burma mi kan tihna chhan hi tun hma kan mipui tlangpui te hianin Chin State hi ṭhangthar te ah hre lo an tam lutuk a. Burma ang tawp hian kan hre tawp a, tam tak hian. Chin State ah hian Falam te, Hakha te tih ang chi bawr vel te a awm tih ang zawng te hian hre lo an tam a. Tahan te khi a hrang a khua awm tawp a maw kan ti a. Kalaymyo phai ruama veng, Mizo veng bik pakhat khua anga awm an ni tih te pawh hi hre lo tam tak an awm a ni. Kei pawn ka rawn kal a, ka hre chauh a. Chuvang chuan khatiang anga Burma history leh a ram inrelbawl dan hre lo tam tak hi kan awm a ni. Burma ram lam aṭang pawn Mizoram lampang ram inṭhen hran dan hre lo tam tak kan awm ve ang a. Chutiang ang chuan kan thlen chin chinah hianin kan vah chhuah tam hian kan hre thar ve zel hi ni mai a. Chuvang chuanin Burma lam aṭanga rawn kal an nih avangin Burma mi tiin as a whole-in kan sawi tawp mai ni. Nang chu Falam i ni maw, nang chu Halkha i ni maw, nang chu Tedim i ni maw tih thliar hrang thiam lo kha mi tam zawk kan nih avang chauh a ni. Chuvang chuan khami avang khan Burma mi tih khanin kan huam tawp a. America ram te pawh an rawn kal a, American i ni maw kan tia. A chhan chu nang chu Texas mi i ni maw, nang chu Ohio mi i ni maw kan inti lo a. American i ni maw kan ti mai khan. Kha kha Burma ho han tih hi, ho tih chu pawl sawina a ni a. Mizo ho min tih pawn Mizo pakhat mai ni lo, a group va sawina a ni a. Chuvang chuan nangni Mizo ho hi min tih pawn kan haw chuang lo. Burma ho tih pawn huat tur a ni chuang lo. Amaherawhchu Burma lam hi sawrkar avang a ni a, sawrkarin mipuite hi nasa takin a ti rethei chu a. Sawrkar ṭhat lohna avangin nangmahni hi khawvel pum huapah pawh a ram mipuite hi hmuhsit awma siamtu chu sawrkar a ni. Chuvang chuanin khami avang khanin mi tam takin sawrkar avangin a ram mi chengte pawh, South Africa tengte pawh ram tam takin an hmusit a ni. A mipuia kha an hmuhsit awm lo, an lainat awm lutuk. Myanmar mipui pawh an hmuhsit awm lo, an lainat awm lutuk. Amaherawhchu sawrkar enkawl dan zawk avangin sawrkarin a mipuite kha a chawimawi lo va, chawimawi a hnekin mualpho takin a mipuite khawvel hriatah a pho chhuak a ni. Chuvang chuanin thalai zawka kha kan han sawi duh a. Tichuan ṭawng i sawi kha mi zawhna kha eng nge? A pahnihna kha maw? Oh, and history velah khian Mizoram te, Mizoram mi kha Chinland-ah khian ral tlanin an lo kal, 1961 velah khan an lo kal a, tuna khata rawn haw tawh lo te kha Tahan-ah khian an awm hlen a, chuvang chuan Mizo ṭhenkhat hi Chinland-ah an awm tih kha a ni a. Kha kha history-ah khanin kan lo zir ngai miah lo va, Mizo history-ah khan kei ka hriat ve chinah chuan tun hnu zirlaibu-ah hian a awm ta nge awm ta lo chu ka hre lo a, kei Mizoram school ka kal lai chuan khan kha kan zir miah lo a. Kha kha engtin nge tun hnuah te hianin ṭhalai tam tak chuan an hriat ka ring lo va, kha kha engtin nge? Khatiang te kha leader ho, nangmahni upa ka ti mai ang, khatiang te kha ṭhangthar youth ho kha nan chim pah, nan chim ve hna maw, kha ban. Khalai kha maw, aw, nia. Tuna te chuan kan ṭhangthar tam takin kha kha an hre tawh a. Mizoram buai laiin Burma rama kan tlan a, chutah chuan inbeng bel ta te rawn let lo va, khita chhungkua leh in leh lo nei a awm ta, mahse Mizorama piang ni si. Amaherawhchu an bel takah chuan Mizoram mi ni loin Burma mi anga kan hriat tak ang kha awm nghet an tam a. Heng Zarkawt a ka ṭhiante milian tam tak chhungte hi Rangoon-ah te, khang lai Kalaymyo phaiah te pawh khan rambuai laia Burma sipaia inpe awm hlen ta tam tak an awm a ni. Khang ang chi te pawh kha, tunah chuan kan inhre pawh chho zel ta a, kawng hi a eng zawngin a kal zel turah ngai ila, history pawh kan man chho zel a, hei hi kan mamawh em em bawk a ni, inhriat zel hi maw. Se, thank you. Tunai kha ka van ten duh ta mi chu, clarify ka van tuah duh ta mi chu, Burma le Chin kha chu kan i dang i, Mizo ho kan ti a khan chun a palh lo. A sana ten kha Mizo kha India ram um mi nan si tikah vai ho kan ti si chun ma kha kha a sining te kha a sa lo e. Kha bantuk khan kanmah Chin mi kha Chin ho, Chin unaute ti loin Burma ho ti mi le vai, Burma ho ti mi he ai lo mi chu vai ho ti he khan a um dan kha ai lo. Mizo ho ti he khan ai lo lo. Kha a um dan te, word a um dan te kha, mah te kha clarify ka van tuah duh i, awareness ka van tuah duh ta mi se. Chuti sia chun kha vial khan ma An tia, Mizo ho hi. Maw. Ho ti kha, ho ti kha group sawina nia, inhmuhsitna ṭawngkam a ni lo a. Sap ho hi te pawh kan tia, Mizo ho hi te pawh kan tia nga, mi pakhat sawina ni lo, plural form a nih vangin Burma ho, vai ho, a group anga sawina plural form zawk a ni, inhmuhsitna ṭawngkam a ni lo. U Sailo, lokin kha kha a rawn sawi duh chhan kha tuna i Burma ho han ti hianin keimahni, Kawl ho khi, khi Burmese kan tia, i hetlaia, ram danga thleng US, Canada te pawh hi eng mi nge ni min ti hianin Chin kan ti zawk a, Burmese kan inti lo, a chhan chu Burmese khi Kawl ho chiah khi Burmese ti a ti kha kan tia, kha vang khan Mizo ho hian chuan an lo hre lo pawh nia nga. Chuvang chuan Burma ho min ti khan, aw. A chhan chu maw, i sawi kha dik chiah. A awmzia chu Burma ram map chhung, a country chhunga rawn kal avangin keini chuan a Kawl leh Kawl lo kha kan sawi thiam tawh lo a. Entir nan Mirang ho chu Mizo chuan sap ho kan ti vek i hrethiam ang a. American chauh sap kan ti lo. Vunvar, Mirang, English an ni maw, Polish an ni maw, Canadian an ni maw, German an ni maw, Mizoram an rawn kal chuan sap ho kan ti mai ni. Chuan Kala ho pawh Bengali an awm a, Maharathi an awm a, India ram chhungah pawh hnam hrang hrang an awm a. Chuanin Malaysia-ah pawh Kala, India rama pem an awm a. Kha vai kan ti tawp, a chhan chu vai ram aṭanga kal an nih vang khan. Nangmahni lampang pawh Burma aṭanga rawn chhuk in nih vang khan, Chin kha chu Burma chhunga one of the states a nia. Chuvang chuan khami vang te chauh khan Burma mi, Burma ho tiin kan ko che u nih chu. A dik reng. Kha kei ka sawi duh chhan chu Burma ho, ho kha ka sawi duh chhan ni loin Burma ti kha ka sawi duh chhan nia maw. Burma ho in ti ang chiah khan keimahni khan India ram awm Mizo kha vai ho kan ti ve ah chuan in duh dawn em, kha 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 thu dik, thu kal dan a ni em ti kha ka sawi duh chhan a ni chu. Sawi mai mai. A ni le. Okay. A awmzia chu vai kha chuanin koh dan kan nei ta, keini pawn vai chu vai kan tia, vai in Mizo min tia. Chuvang chuanin nangmahni pawn Kawl chu Kawl in tia, Chin mi chu Chin mi in ti ta. Khatiang khanin keimahni khan, vai ti lovin entir nan keini chu vai kha kan ni lo vang khan Indian ho hi min ti ula. Keinin Burma mi ho hi kan ti ang khan Indian ho hi ti ula, min ti ula kan pawm lutuk. I hrethiam em? Okay. Kha lai kha chu. A ṭha, a ṭha kha kha kha, knowledge tan en maw, awareness. Next question ah khan, atu zana bia kan ruah mi Mizoram ah. Chun naten tu zan chin, there is always YouTube te pawl ah khan Mizoram nak na van hal i, a mi si. Aw, nia, tuna rawn sawi kha. Tuna kan hriat ṭheuh angin U Sailo chu Lai mi ni se, Chin mi ni se, Mizo te hnena ni se, influence nasa lutuk nei mi nia, celebrities nia. Chuvang chuan i thusawi hi mi ṭhenkhat kan Chin mi ṭhenkhat chuanin an rawn comment a khanin, ani te chu ngatinge hetiang thu te hi a sawi a, Mizo ho pawn tiang hian min ti sela, ani te chu min, enge, min ṭantu tur zawk a nia lawm tia rawn sawi te khan awm a. Chuvang chuan, zanin kan interview ah hianin, kan inkawmna ah hianin, kan Mizo unau te hnenah hian, engtin nge, he thil thleng avang hian Mizo unau te hianin, kan unauna hi a chhiat zawk loh nan leh, kan Mizo unau te pawn min huat lohna tur hian engtin nge, engtin nge sawi tur i nei em kan Mizo unau te hnenah zawkin? Nia. A dik chiah, mahse, ka sawi kha, i hmangaihna vangin thu ka sawi reng reng hi ka hrilh cheu ka tih kha. Keimah lo hi chu, kei pawh hian nangni pawn min hau ngam ka dik lohna ah chuan kei pawhin ka hmangaih chu vangin ka hau ve ngam cheu a ni tih kha. Kan in unauna vang zawkin hre tlang ila. Entirnan, ka nu chuan a fa ka nih angin min vaw ngam ang a. Kei pawh ka nu chu ka nu nihna angin pangchang takin, a awmah te ka chum ang a, ngatinge khatia min tih te pawh ka ti ve ang, khatiang hun kha a awm a ni tih kha, inchhung khatna chuan a awm a ni tih kan hre tlang ang a. Tin, zaninah hian ka sawi duh chu pakhatna chuan, Mizo emaw, Mizo lo emaw lo en in awm a nih chuan, he kan interview-na hi a bawp lawk zawnga lak theih, a thinrim zawnga lak theih tura YouTube-ah clickbait, thin tirim thei tur ang te siama lo la chhawnga in channel-a in lo dah ve ngawt a nih chuanin cyber crime hmangin keiman ka um zui tawh dawn cheu tih kha, tu YouTuber pawh kha ka hrilh lawk duh cheu a ni. Awm mi fing tak tak leh mi fel tak tak, Pathian ṭih mi tak tak te hian tun issue-ah hian voice pawh an rawn nei lo va, fimkhur takin an ngaithla a, an ṭawngṭai a. Tichuanin thusawi ve hun leh hun lo te pawh an hre em em a. Chuti laiin mi ṭhenkhat fing inti ve bawk si, thinrim bawk si, tlema eng nge ni, an emotional feelings, control thei lo ten, a full story ngaihtuah chiang lovin an rawn comment pawp pawp mai hi, ka lo hlauhthawn zawk chu Mizoram chhunga Chin mi ten in comment hi anmahni cell phone nei ang ang te pawn an lo en ve a. Chuvang chuan Mizo mipuite in chhaih kawl ang tih hlauin helai refugee awm te hian thin phu dep depin in comment-na hi an lo chhiar a. Chuvang chuanin, aw, hetiang hi chuan comment lo se te pawh an ti vein ka ring hial a ni. Chuvang chuanin Mizoram mite kutah kan unau refugee khawngaihthlak tak tak te hi an awm a. Nangni hmun ralmuang aṭanga na tak taka in rawn ṭawng hian anni hi an hlauhthawn phah zawk a ni tih hi hria ula, ṭawngkam rawn insum hram hram turin ka ngen cheu a ni. Tin, Mizoram YouTuber te pawhin content duh avangin hetiang ang zawng ang, in unauna ti thei zawng hi a content hi a zawnin zawng tawh lo hram turin ka ngen bawk cheu a ni. Chuvang chuanin Mizoram hi YouTuber tam zawkna ram kan ni a. A nihna takah chuanin nangmahni, Chin mite hianin social media khawih hi in thiam mah zawk ka la tia kei chuan kan ti daih teh ang. Social media khawih hi in la thiam zawk. Mizoram aiin in luhchilhna a la rei lo va. Mizoram te pawhin social media kan luhchilh khan kan hawihhawm em em a. Mi thil post reng reng hi kan duh zawng a ni lo emaw, ni emaw, ni lo emaw, fak hram hram hi kan tum ṭhin a. Amaherawhchu hei hi international issue a nia, khawvelah hianin sap ho ka comment duh tiak hun awm lo a. An celebrity te an han troll dan te, hei Donald Trump a te, Zelensky te, Biden a te, Kim Jong Un a an han kah dan te, Taylor Swift an international singer thlenga an beih nasat dan te, Justin Bieber te an beih nasat dan te pawh kan hmu a, anni pawn ṭap zawih zawih an depress a. Sap hian min tih hmuh kual a ngai phawt mai ang em pawh ni se la. Tichuan Mizo hi keimahni Zo hnahthlak karah a advance hmasa kan ni a. Tichuanin eng emaw laia kan social media khawih ṭan tir khan kan fel tehlul nen. Hun a lo rei a, social media rawn ṭhang chak a, application hrang hrang IG te, WhatsApp te a lo awm a. Tichuanin sap ho nun dan ziak kha a hmuna zu kal ngai lovin video a tam ta riau mai. Copy ve leh chakna hi a tam em em mai a. Chuvang chuan kan copy zung zung a, Mizo lam te pawhin hei TikTok Reels tih vela lam tih te leh, mi tih dan, mi inkhawm lai lam, fiamthu huanga lo dah tih te hi, heng teng te pawh hi a nihna takah chuanin, a ṭha lo em em a, heng te pawh hi bul ṭantu chu keini Mizo ho advance lutuk hi a ni a. Hei tah pawh hianin biakina pulpit aṭang te pawn ka hau nasa ṭhin a, Pathian pawh hlau rawh u. Mi ṭawng hriat loh te lyrics te in lo dah mai mai a. Sermon a chuan a ngaihthlak a ṭha em em si, ṭul lo laiin ka ta, chutiang tiang chuan in ti a. Heng te pawh hi Setana hmanrua a ni tih ten ka hau nasa a. Chutah tunah hian, Chin lam unaute leh a bikin foreign lam kan unauten he lampangah hian khawl ṭha te leh phone ṭha zawk te kan lo nei a, studio te kan lo nei ve ta a, podcast te tih kan lo ti chho ve ṭan tak aṭang hian kan Chin unau lampang, Lai unau lampang te pawh an rawn ṭhang chak, an rawn jump pawp pawp a, an rawn advance chho ve ta, Mizo ang bawkin. Tikhan a tihna chang kan hria a, a pawi dawn nge pawi dawn lo pawh tih hre lovin sum lak luh theihna tur a nih chuan emaw, kan content kha a hit dawn phawt chuan engmah hi pawisak nei lo hian, tunlai ṭhangthar te hian enge a nghawng tur hre lo hian kan ri pawp pawp vek mai a. Hei hi a pawi em em a. Chuvang chuanin tunah chuanin heng social media hian kan vaiin ang khatin min run, min invade tawh a. Chuvang chuan a pawimawh ber chu, keimahni khawtlang hruaitute leh hnam hruaituten nasa thei ang bera awareness kan inpek a, vo ngai pawhin vo hial khawpa thu kan chhuah a ngai tawh niin ka hria. Chutiang chuanin, kan zavai hian, kan dik tawh lo, social media hian kan dik tawh lo nasa em em a ni. Engpawhnise heng zawng zawng karah hian Pathian chuan amah ṭan tlattu a zawng a, amah vuan tlattu leh, engtinge kan tih ang, Bible-a kan zawlnei pakhat chuanin a hming kan theihnghilh lawk. Kei erawh chuan Pathian ṭihna avangin ka ti ve lovang a tih ang khan, Pathian ṭihna avanga ti ve lo tura kan inserh hran ngam a ṭul a ni tih lai kha kan rawn sawi leh duh a ni e. Engpawhnise kan zavaiin inhmangaih tawnna a thlen theih nan inngaidam tlang vek ang u tih kha ka rawn sawi. A pu chi khat.